ma ad locos pertinentes spectantes, ad historiam Latinitatis. Pleraque loca, in the neuter, pleraque loca erant prope Forum Romanum, monumenta in urbe, vel Ostia, Ostia Antica. So I told you about Ostia, to Saint Augustine's place. Oh, yeah. Oh, I'm thinking in Rome. Sed non eram Romae. No, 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 no. Sed Ostia Antica. Vel etiam Tusculum, Ciceronis, Tusculanae, Disputationes Tusculanae. Et deinde paulo longius ab urbe, Monte Cassino. Interea, ego inveni vias et itinera, cur? Quia nolebam discipuli impenderent pecunias in itinera. Ergo composui itinera quam minimi pretii. Minimi pretii. Et semper vehiculis publicis. Hac de causa coepimus exire a Pompeios, Pompeii, Naples, totius diei, et interea Monte Cassino, antea Arpinum, ubi Cicero natus est, ibi sedebamus, et ibi sunt lapides Romani cum inscriptionibus, ibi sedebat Cicero. Haec omnia desidero. I miss these things. The outings. Scholas, bleh. Sed quia semper adivimus Arpinum, where he was born. The next week, where he was killed, died, where his tomb is. You can see it from the Ferrovia, conspici potest locus sepulturae eius, monumentum maximum a Mussolini decoratum et honestatum. Ergo ad Formias. Interfectus est Formiis, deinde de Sancto Thoma, ubi natus est Sanctus Thomas. Vehiculo publico, minimo pretio, natus est in summo monte. Certissime. Ergo primus Ferrovia, deinde vehiculo illius oppidi, sed ego noveram gubernatores, qui nos, vehiculum plenum, ad castellum Roccasecca, ubi natus est Sanctus Thomas. Ibi mane legebamus biographiam Sancti Thomae. Et scripta eius, quaedam scripta eius, Summa Theologia, et etiam alia, Summa Philosophiae. Et quid? Descendimus de monte ad Ferroviam, et deinde ad proximum cenobium, monasterium, ubi mortuus est Sanctus Thomas. Res incredibilis. Ibi ubi natus est, cum habebat sororem et duos fratres. Et ibi natus est, in Turi, in summo monte. Those days I could climb the mountain, not anymore. But that was in the morning, mane. Deinde, vesperi, ad cenobium, ubi mortuus est. Immo vero ad conclave, conclave, ubi est etiam celatura, a big bas-relief of Bernini, quae ostendit Sanctum Thomam morientem. In illo conclavi. Cogitate, amici, cogitate rem. Et ibi legebamus narrationem mortis eius a Reginaldo scriptam. Et ibi videtur Reginaldus excipiens dictata Sancti Thomae. Ipse dictabat commentarium in librum Cantici Canticorum, the Canticle of Canticles. Et revera illud opus Thomae evanuit. Periit. Non habemus. Et deinde, oh, est res iucundissima. In specto loco, semper inter stationem Feriviae et cenobium est Caupona, nostra pizzeria. Between the thing, inter cenobium et viae Feriviae stationem erat pizzeria Antoni, quem ego novi et saltem 15 annis, singulis annis, invisibamus locum Sancti Thomae. Nunc autem me absente, tamen illa societas, vidisti Paideia? Paideia? Paideia Institute, ita. Ingressi sunt locum meum. Et rationem, non rationem scholae aestivae, sed partes scholae aestivae meae adhuc agunt et explent Romae, et semper ducunt alumnos Romanos. They're there for only 6 weeks. Ducunt ad loca Thomistica, ad montem, et deinde ad locum mortis, et deinde ad Antonium. Et semper mihi mittunt photographiam, imaginem Antonii et alicuius alumni. Et nunc respondeo, erant tempora pulcherrima, revera pulcherrima.